Pathian a ṭha, Bawipa a ṭha. Pathian nih a kan dawt, Bawipa nih a kan dawt i ni thaing caan zongah a tlang thiang ra in amah thangṭhatnak a sunglawi tukmi caan ṭha caan sunglawi a kan pek caah hmasabik ah caan ṭha a kan petu Pathian cungah kan lung aa lawm i Pathian kan min kan thangṭhat. Thlathiang in Pathian kan thangṭhat hna lai i hmasabik tiah Bawipa sinah lawmhnak bia kan vun chim ta hna lai. Zeizong vialte a sertu cungnung bik a lianngan kan biakmi kan Bawipa kan Pathian na dawtnak na velngeihnak thawng ni thai ni ceu dawh kan phak bal lomi kan hmuh bal lomi hna zong dam le lawm tein na kan phakter na kan hmuhter leng ah na tlang thiang ra in nangmah thangṭhatnak a sunglawi tukmi caan ṭha caan sunglawi na kan pek caah Bawipa hmasabik ah na cungah kan lung aa lawm i na min kan in thangṭhat. Pathian Bawipa Cathiang chung kan hmuhmi Bawipa cu thangṭhat u, Bawipa cu a aw a thangmi tingtang le thanglawi le sumsel in thangṭhat u tiah Bawipa Cathiang chungah kan hmuh bantukin atu caan zongah hlathiang in nangmah kan in thangṭhat lai. Pathian Bawipa nangmah kan in sawm, nang nih kan telpi. Kan sak laimi Bawipa kan, kan ti laimi na bia na hla hna zong hi nangmah nih a thar in thluachuahnak run kan pek piak hram hna law a satu le a ngaitu karlak ah siseh cun kan zapi te ca zongah maw Pathian Bawipa thazaang a thar in kan i lak ṭhan nakhnga nangmah nih lam kan hrui law nang nih run kan umpi ko. Kan nunnak kan caan kan sining kan zeizong vialte nangmah kut ah kan in chanh ṭhan. Jesuh Khrih min pakhat lawng bochan na sinah lunglawmhnak biachim buin thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. Kan zapi Khrihfa hlabu 278 kan rak sa hna lai. 278. Vailamtah ralkap ka si maw? Bawipa hnu ka zul maw? Amah rian ṭuan ka ṭih lai lo. A min ṭha ka than lai. Min ahcun, min ahcun, min sung a si, min sung a si. Kei caah thimi cu vailamtahnak ka put caah sui luchin ka hmu lai. Midang laksawng hmuhter awkah ka thi tiang ka ṭuan lai. Vancung phakter tu ka si lai. Minmei cung khua ṭha ah. Min ahcun, min ahcun, min sung a si, min sung a si. Kei caah thimi cu vailamtahnak ka put caah sui luchin ka hmu lai. Ral do awk ral kha an um maw? Tilian ṭihnung chungah vawlei cawhmi Pathian sinah a ka phakter lai maw? Min ahcun, min ahcun, min sung a si, min sung a si. Kei caah thimi cu vailamtahnak ka put caah sui luchin ka hmu lai. Mi ngan si awk a ka zuam lai. Bawipa ral ka ṭha. cu min sung a si, min sung a si, kei caah thimi cu vailamtahnak ka put caah sui luchin ka hmu lai. Zahnih 80, zahnih 80. ceu tuk lo mei in lak men ah dinnak ka hmu kho kan Pathian a ra lio. Lawm u, lawm u, hallelujah. Lawm u, lawm u, hallelujah. Lawm u, lawm u, hallelujah. Kan Pathian a ra lio. Muko a tum cang a kil ṭhan u a kan ti bal lai lo. Amah bia ceih cu kanmah ah mi lungthin ka a vam hna. Maw ka thlarau amah cu let maw ka ke na i lawm u. Kan Pathian a ra lio. Lawm u, lawm u, hallelujah. Lawm u, lawm u, hallelujah. Lawm u, lawm u, hallelujah. Kan Pathian a ra lio. Lili pangpar dawh bangin ramtlapi ah Jesuh a chuak. Amah sunparnak nih nang le kei zong kha a kan dawhter. Kham awkah a thi bangin luatter awkah thi ve usih. Kan Pathian a ra lio. Lawm u, lawm u, hallelujah. Lawm u, lawm u, hallelujah. Lawm u, lawm u, hallelujah. Kan Pathian a ra lio. 329 kan vun san hna lai i makha kan thiam pah setsai lomi si i a cawn zong kan vun cawn pah hna lai i 329 kha kan vun sa ta hna lai. Thluachuahnak ruahpi a sur lai, dawtnak biakamnak bangin, cawlṭha caan kha a tlung te lai, Jesuh sinin a tlung lai. Thluachuah ruah surnak, thluachuah ruah surnak kan duh. Veng ruah a sur ciammam cang, ruah sur tamnak kan duh chin. Ruahchuahnak ruahpi a sur lai, a uaimi a tum ṭhan lai. Ruahpi a sur thawng kan thei lai, tlangcung le tlangkar ah khan. Ruahchuah ruah surnak, ruahchuah ruah surnak kan duh. Veng ruah a sur ciammam cang, ruah sur tamnak kan duh chin. Ruahchuahnak ruahpi a sur lai, Pathian atu kan pe tuah. Nangmah biakamnak a si ca, tun ṭhannak kha kan pe. Thluachuah ruah surnak, thluachuah ruah surnak kan duh. Velngeihnak a sur ciammam cang, ruah sur tamnak kan duh chin. Ruahchuahnak ruahpi a sur lai, nihin zong sur seh kan duh. Kan sualnak kha kan puan lio ah, Jesuh sinah thla kan cam. Thluachuah ruah surnak, thluachuah ruah surnak kan duh. Velngeihnak a sur ciammam cang, ruah sur tamnak kan duh chin. Hmaizarh lei ah kan rak peh ṭhan ti lai. Ka u le ka nau hna, nan cungah hneksaknak a phunphun a tlun tikah vanṭha ah i rel u, zeicahtiah cu bantuk hneksaknak cu nan zumhnak in nan tei tikah in khawhnak nan ngei. Zeihmanh bau loin a tlingmi nan si nakhnga a karlak ah ing kho loin um sual loin a dongh tiangin ing ko u. A kan dawtu kannih kan biakmi kan Pa kan Pathian, nangmah dawtnak zaangfahnak ruangah nihin nan i thiang zarhpini zongah lunglawm tein na biakinn thiang ah rat khawhnak le nangmah thangṭhat khawhnak caanṭha na kan pek caah na cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Na min kan in thangṭhat ko. Bawipa, kan nunning ah hin kan nunnak lamthluan kan zoh tikah a phunphun in zawtfahnak in siseh, a dangdang in siseh, harnak, lungretheihnak a phunphun in kan in kan tuar. Hi kan inmi kan tuarmi hi nangmah zumhnak le bochannak a kan pialtertu na si na siter lo i Bawipa, nangmah kan in bochannak fak deuh in nangmah kan in fuhnak ah na kan canter ca zongah na cungah lunglawmhnak tampi kan nei ko. Maw Bawipa, nangmah thangṭhatnak chungah kan luh tikah Bawipa, caan hmantu pumpak pakhat hmurka leidang hi Bawipa nangmah nih rak hmang law, cuticun aa pummi vialte nih Bawipa thinlung taksa thlarau damnak kan i hmuhnak a can khawh nakhnga thlaw kan chuahpiak ko. Caan kan hmannak, kan nunnak, kan sining nangmah kut chungah chanh bu in a kan khamhtu Jesuh Khrih min pakhat lawng bochan in thla kan cam kan nih kan biakmi kan Pam Pathian. Hi kan kal daw hi na ceu chin zing van sen le zan dap ti lakah kan kal fek tein hmailei ni fatin in kan kal lam thluang thluan Jesuh zul tuah zul tuah zul tuah Jesuh kha kan zul lai zul tuah zul tuah nifate zul tuah mai ah ah a kan hruainak kip ah lam thluang thluan Jesuh cu kan zulh lai. A ceu bik ni tlang le a mui bik caan ṭim hring dir deuh hlim lo le ṭhal rul pau pau caan zei caan paoh ah Jesuh fialmi cu zul tuah lam tluang tluan Jesuh zul tuah zul tuah zul tuah Jesuh kha kan zul lai zul tuah zul tuah nifate zul tuah mai ai ai. kip ah lam thluangthluan Jesuh cu kan zulh lai. Aa dawh bik ni tlang le aa muimi thladem thli chia ṭho hrang in na beidong tikah ni tlak khua mui zong ah amah i bochan lam thluangthluan Jesuh zul tuah. Zul tuah, zul tuah, Jesuh kha kan zul lai. Zul tuah, zul tuah, nifate zul tuah. Mai ai ai a kan hruainak kip ah lam thluangthluan Jesuh cu kan zulh lai. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl run kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Kan Baibal cawnnak kan peh ṭhan hna lai i nihin kan cawn hnga dingmi hi Johan Thawngṭha dal khat caang 40 le caang thum in caang 50 le caang khat tiang si lai. I nihin kan cawnmi hi Johan Thawngṭha dal khatnak a donghnak zong a si. A cafang khi tet deuh in kan ṭial sual i duhsah tein kan rel lai i kan Baibal caang kha hmunkhat te ah relṭi ding in kan sawm hna. A thaizing cu Jesuh cu Galilee ram kal kha aa tim. Filip kha a hei hmuh pah i, "Ka zul," tiah a ti. Filip cu Andru le Peter bantukin Bethsaida khuami kha a si ve. Filip nih cun Nathanael kha a va hmuh i Phungbia cauk chungah a kong Moses nih a ṭialmi pa, profet hna zong nih a kong an ṭialmi pa kha kan hmuh cang. Amah cu Josef fapa Jesuh Nazareth khuami kha a si, tiah a ti. Nathanael nih cun a rak i thawh i, Nazareth khua cun thil ṭha zeital a chuak kho hnga maw? tiah a ti. Filip nih cun, Ra law, ra zoh hen aw, tiah a leh. Jesuh nih cun Nathanael cu amah lei i a rat kha a rak hmuh i, Israel mi taktak a simi khi zohhmanh u. Amah khi hlenthawinak lungthin zeihmanh a ngei lomi a si, tiah a ti. Nathanael nih cun aa thawh i, Zeitindah na ka hngalh? tiah a ti. Jesuh nih cun Filip nih an kawh hlanah khan theipi kung tangah ka rak in hmuh cang, tiah a leh. Nathanael nih cun, Saya, nangmah cu Pathian Fapa na si, Israel mi siangpahrang na si, tiah a ti. Jesuh nih cun theipi kung tang i na um lio kha kan hmuh ka ti caah cun maw na zumh? Hi nakin a ngan deuh ngaingaimi thil na hmuh len hna lai, tiah a ti. Cun annih cu a thawh hna i, Hi biatak hi kan chimh hna, van kha aa hun i Pathian vancungmi hna cu Mi Fapa cung i an ṭum le an kai kha nan hmuh lai, tiah a ti. Hihi nihin kan cawn dingmi a si. I hi cacang chungah hin a thaizing ah ti kha Caṭialtu nih a chim ṭhan i kan hnu zongah kan chim lengmang bantukin hi Johan Thawngṭha dal khat chung lawnglawng ah hin a thaizing ah timi biafang hi voi thum a hman i atu cacang i a chimmi he cun an i linak a si. Zeicah kan ti si cun nihin kha a thaizing ah ti awk a ṭha lo. Nihin ah nihin kong a chim i cu hnu cun a thaizing ah tiah a ti caah a thaizing timi voi thum a hmanmi nih hin nilinak a sinak kha a langhter ti kha kan hmuh. I hihi Johan nih caṭialtu nih hin biapi tein Jesuh kong a chim a phuan tikah sullam ngei tein Jesuh kong nifatin a chimnak kha a fianternak a si ti zong kan hmuh. I Johan thawngṭha chungah hin Andrew le a dang zultu pakhat hi Jesuh nih a auhmi hna an si lo i tipil petu Johan nih Jesuh a hmuh tikah zohhmanh u vawlei sualnak a kalpitu Pathian tuufa khi tiah a chimh hna tikah khan cu Johan zultu nih cun Jesuh hnuzultu i an i thlennak, an i ṭhialnak kong kha a si. I tipil petu Johan chimnak in Jesuh zultu i aa thlengmi an si ti kha kan hmuh. Asinain atu nihin kan cawnmi ah hin Jesuh nih Philip cu ka zul tiah a ti. I hihi Jesuh nih Johan thawngṭha chungah zultu a auh hmasa bikmi a si tiah kan ti khawh. I cu hlan ah cun anmah lungtho tein an zulh i hika hin cun Philip cu Jesuh nih ka zul tiah a tinak kha kan hmuh. Hi a tawinak i kan chim si ahcun Jesuh an zulh ning hi aa lo cio lo, aa khat cio lo nain an i khahnak cu a um. Cucu zeidah si ti cun Jesuh an zulh hnuah an zulhmi pa Jesuh kong an nun in tette va khaan le Cun a tuahsernak vialte kha va langhter i cu lawng si loin mi nih Jesuh an hmuh khawh nakhnga ding caah an minung hawi hna sinah va kal i Jesuh sin i ratpi kha cuka zawn ah cun an i khahnak a si ti kha kan hmuhmi a si. Phundang i kan chim si ahcun zumtu kan sinak ah silo Khrih hnuzultu kan sinak ah hin mah pumpak nun in thawngṭha chimnak asiloah Jesuh kong kan nun in tette va khannak hi Johan thawngṭha nih biapi tein a kan cawnpiakmi a si i cucu Jesuh nunnak le zumtu nunnak a pehtlaihtertu zong a si ti kha kan hmuhmi a si. Cucu nihin Khrihfami kan nunnak zong ah hin a biapi tukmi le cawn awk tlak nun zong a si fawn. Hmurka in Jesuh kong chim lennak hmanh in mah pumpak nun in Jesuh kan hmuh ning te kha midang sinah kan nun in tette va khaan i cun kan nun in va langhter ding kha hi cacang caang 40 le caang 3 le caang 40 le caang 4 nih hin aa tinhmi a si i nun in Jesuh a sining le a tuahsernak midang va hmuhsak le tette va khaan hi mission rian tling taktak zong a si ti kha a kan cawnpiakmi a si. Hi caang 40 le caang nganak kan vun zoh ṭhan lai. I hi cacang chungah hin Philip nih Jesuh sining kha phun hnih in a langhter i pakhatnak ah phungbia le profet chimchungmi timi biafang a hman. I hika zawn ah hin Hi Philip nih a hmanmi biafang nih hin zeidah a langhter ti si ahcun Jesuh Khrih hi Pathian sin hrimhrim in a rami a sinak, Biakam Hlun zongah nawlbia cauk hna nih a kong an rak chimchungnak le profet hna nih a kong tampi an rak aupi cangnak kha cucu Philip nih a hun fehter vemi kha a si i a pahnihnak ah Joseph fapa Nazareth khuami tiah a ti. Pakhatnak ah phungbia le profet nih an chimchungmi tiah a timi nih hin Pathian fa a sinak, Messiah a sinak a langhter i Joseph fapa Nazareth khuami a timi nih hin a minung sinak, khua le ram a ngeimi a sinak, minung nu le pa nih hrinmi a sinak a langhter ti kha cucu kan hmuh khawhmi a si. Hi caṭialtu nih a bik in aa tinhmi taktak cu Jesuh hi Pathian sinin a rami a si. Asinain minung sinak in minung sinak aa ngeihmi Joseph le Mary sinin aa langhmi Mirang holh cun incarnate word tiah an ti. Minung sining aa hrawmmi Pathian bia, bia timi logos tiah kan ti lengmangmi Pathian zeizong vialte sernak i Pathian nih a hmanmi bia a sinak kha a langhter i cucu zumu tiah Philip nih hin hika zawn ah hin Joseph fapa Nazareth khuami a sinak i a langhtermi kha kan hmuhmi a si. I phundang in kan chim si cun Philip nih phungbia le profet chimchungmi tiah a hmanmi bia nih hin Khrihfa biaknak le biaknak dangdang an i dannak te zong a langhter. I chim duhmi cu tahchunhnak ah Buddhist pawl nih hin an biakmi cu Kawlram ah a si i Kawlram ah nih a cawnpiak hnanak kha an zulh ahcun cucu khamhnak lam a si tiah an zumhmi a si. I kha an Pathian i an zumhmi Kawlram ah cawnpiaknak kha an Bible Cathiang Tripitika tiah Mirang nih an ti, Kawl holh in Pitika Tongpung tiah kan timi kha si. I Kawlram nih a cawnpiaknak hna kha an Bible thiang ah an hman i cucu zulh cu khamhnak a si tiah an cohlan. Asinain kannih cu a si lo, Khrihfa biaknak ahcun. Kannih cu Jesuh cawnpiaknak zulhmi kan zulh ruangah sorry, Jesuh cawnpiaknak kha Bible ah kan cohlanmi si loin Bible tu nih khan Jesuh kong a chim. I cucu aa dannak te a si. Ka hun nolh ṭhan lai. Buddhist le Muslim ti bantuk nih cun anmah an Pathian nih an cawnpiakmi hna kha an Bible a si. Asinain kannih cu kan Bible nih a kan cawnpiakmi hi Jesuh kong tu a si. Jesuh nih Bible kong cawnpiak si loin Bible nih Jesuh kong tu a kan cawnpiak. Cute cu aa dannak zong a si ti kha kan hmuh i cu ruangah cun Philip nih phungbia le profet hna nih an chim chungmi a ti tikah hin Jesuh cawnpiaknak kha Bible a si tinak si loin Bible tu nih Jesuh kong a kan cawnpiak i cucu nunnak a si. Nunnak a ngeitu kong a kan cawnpiak ti tu kha a langhter deuhmi a si ti hi kan hmuhmi a si. Cucu Khrihfa kan biaknak le biaknak dang aa dan khunnak zong hika zawn hin kan hmuh khawhmi a si. I Khrihfa biaknak ahhin Cathiang si loin Khrih tu hi khamhtu a si. Cathiang cu Jesuh kong chimtu lawnglawng a si i kong chimtu nakin kong chimmi Khrih hi a ngan deuh zungzal, a biapi deuh zungzal ti kha hika hin a kan hmuhsakmi, a kan cawnpiakmi a si ti kha caang 40 le caang nganak ah kan hmuh khawhmi a si. Caang 40 le caang ruknak ah kan kal ṭhan lai. I hi cacang ah hin Nathaniel nih Philip nih Jesuh kong a chimh a chimmi kha a zum lo. Zeicah ti si ahcun atu i Baibal ca kan rel cang bantuk khan Nathaniel zong hi Bethsaida khuami a si ve. I Bethsaida le Jesuh a chuahnak Nazareth khua hi khua naih te an si. Cu tikah khua naih te an si tikah khuaching chan kan Lai holh cun khuaching chan an si tikah hin an sining aa hngal tukmi aa thei tukmi an si hna. Cu tikah Nazareth khua in zei milian ngan zong an chuak bal lo, zei thil ṭha zong a chuak bal lo. Cucaah cun Nazareth khuami Joseph le Mary i an fapa a si tiah na ti tikah hin zei ngaingai cu a si lai lo tiah khi a hnabei a sei lo, a thinlung ah a chia lo i cu ruangah cun Nazareth khua cun zei thil ṭha hen a chuak bal tiah Philip nih a va auh tikah khan Nathaniel nih cuticun a rak lehnak kha kan hmuh. I Nathaniel hi Kana khuami kan chim cang bantuk Kana khuami si caah Nazareth khua kong a hngalh tuk tikah hin zei theng ah a rel lo i na chimmi pa hi zei ngaingai cu a si lai lo tiah zei rel lo nawn khin a chim. Cu tikah Philip nih aa thawh i timi cu zei he cuti chim len cu a hau ra law ra zoh hen aw tiah a ti. I ka i tampi cutin khatin te chim len nakin nun i na teh hnu ah pei a konglam taktak cu na hngalh lai cu ti kha a si. Hi nih a kan cawnpiakmi cu caan tampi ah kan hmurka i kan va chim lenmi nakin nun in a chung taktak va lu i Jesuh sining va hngalh le va teh ding tu kha a kan cawnpiakmi a si ti hi hi cacang ah kan hmuh khawh. I cu lawng si loin Jesuh hi khatlei ah Judah mi nih an i ruahchan ning in a ra lo. I annih an i ruahchannak ahcun siangpahrang dirhmun a ra lai i Pathian thlahmi Messiah a si lai. Israel mi vialte, Judah mi vialte hi kan harnak chungin a kan khamhtu kan siangpahrang a si lai, kan bawi a si lai ti an i ruahchan. Asinain Jesuh cu nauta ngai in a rat tikah cucu Judah mi hna nih an cohlan khawh lonak zong kha a langhternak a si. Nathanael bia nih hin Nathanael nih zei ngaingai thil ṭha Nazareth khua cu a chuak bal lo a timi nih hin a langhtermi cu Jesuh cu Messiah a si lai i siangpahrang dirhmun a ra lai ti an ruahmi kha nu le pa Nazareth khua chung i a rami a si tikah Messiah taktak cu a si kho lo ti i a cohlan lonak a langhternak te zong kha a si fawn. I cu tikah Philip nih Nathaniel cu bia al loin kan chim cang bantukin ra law ra zoh hen aw tiah a ti. Hihi Johan thawngṭha ṭialtu nih hin zumhnak cu midang chimhchomnak in Midang nih an chim an phuanmi ah hram a bunhmi si loin mah pumpak in Jesuh hmuh le zumh tu hi biapi tein langhter a duhmi a si ti kha hi cacang ah kan hmuh khawh. Ka hun nolh ṭhan lai. Khrihfa kan zumhnak ah hin mi nih va chim chom le mi nih an ṭialmi va rel chomnak in mah pumpak nun in hmuh le zumh hi Johan Thawngṭha nih biapi tein aa tinhmi a si ti kha kan hmuh. I caang 40 le caang 7 in caang 50 tiang kha kan vun zoh ta ṭhan lai i hi hi cacang hna chungah hin Jesuh nih kha Nathaniel a sin i a rat a hmuh tikah khan a chimmi biafang te kha kan hun rel ṭhan a si ahcun zeitindah a ti ti ahcun Jesuh nih Israel mi taktak a simi khi zohhmanh u, amah khi hlenthawinak lungthin zeihmanh a ngei lo, tiah a ti. Jesuh nih Nathaniel kha a sin i a rat a hmuh tikah khan zohhmanh u, amah khi Israel mi taktak cu a si, hlenthawinak zeihmanh a ngei lo, tiah a ti. Hika zawn ah Jesuh nih Israel mi taktak tiah a timi zeidah a si ti si ahcun Israel mi hna nih hin kannih cu Abraham hrinsor kan si ruangah vei ah vanram kan kai lai, Pathian pennak chung kan lut lai ti hi Abraham tefa an si ruangah khan an zumh. I cucu caṭialtu nih Johan nih hin a duh lo ngaimi a si. Abraham tefa sinak in a luancia zarh chung zong kan rak chim cang i Abraham tefa sinak sawsawh in Pathian pennak chungah luh khawh a si lo. Jesuh zumhnak lawnglawng a si ti kha cawnpiak a duh hna caah khan a si i cu Jesuh a zummi hna Israel mi hna cu Israel taktak Israel thar an si ti kha langhternak a si. I Israel mi tiah min a pu ko nain Jesuh a zum lomi kha Israel thar an si lo tinak sullam langhternak zong a si fawn. I Jesuh nih Nathaniel cu amah hi hlenthawinak lungthin zeihmanh a ngei lo a ti tikah hin hi nih a langhtermi cu zeidah a si ti si ahcun voi tampi ah Khrihfa kan sinak ah hin kan thinlung in Jesuh Khrih hmaiah sual i phuannak le i ngaihchihnak taktak he Jesuh panh loin a min men in Khrihfa a simi tampi kan um tawn. I hika zawn ah Nathaniel nih hin aa ruah ning ahcun Nazareth khuami Joseph le Mary an fa cu zei ngaingai a si lo tiah lung awṭawmnak le lunghrinnak a ngei nain Jesuh sin i a va kal tikah a thinlung tein Jesuh a cohlannak kha Jesuh nih a rak hmuh i cu ruangah cun a thinlung chung tiang Jesuh nih a hmuh tikah hihi a thinlung ah zeihmanh i uammi hlenthawinak zong um lo tein mi chambau a sinak aa hmu i a ka zummi minung a si ti kha a hngalh ruangah Israel taktak a si tiah a tinak le hlenthawinak a ngei lo tiah a tinak kha a si ti hi kan hmuhmi a si. Cucu Khrihfa kan nunnak zong a biapi ngai ve. Kanmah pumpak nun in Pathian hmai kan chambaunak kan sualnak i hmu in ngaihchihnak taktak he Khrih a panh ding kan sinak le Pathian nih cu Khrih kan panhnak thawngin misual thiang Mirang nih justify sinners tiah a ti. Misual thiang kan sinak hna a langhtertu a si ti kha hika zawn hin kan hmuh i Jesuh nih Nathaniel hi theipi kung tang i a um lio ah a rak hmuh cangnak kong zong kha hika cacang hin kan hmuh. Hi nih hin a langhtermi cu Jesuh hi minung sawhsawh si loin khuazeika hmun paoh ah a ummi omnipresent tiah an ti. Khuazeika hmun paoh um khomi le cun zeizong vialte a hngaltu omniscience Pathian a si. I theipi kung tang i a rak um lio ah khan Jesuh nih Nathaniel hi a rak hmuh cang. I cu nih a langhtermi cu Pathian nih kan pumpak nun hrimhrim hi a kan hngalh, a kan hmuh. Pathian hi hmailei kong hngal chungtu le hmu chungtu a sinak zong a langhter i kan pumpak nun te hrimhrim zong hi a kan hngalh i siaherhnak a kan ngeih. Zei kan tuah, khuazei kan um zong hi Pathian nih a thinlung ah a chiah ti kha cucu a langhternak zong a si fawn. Cu tikah Nathaniel kha Jesuh nih theipi kung tang in um ka kan hngalh, kan rak hmuh cang tiah a ti tikah Nathaniel cu a khuaruahhar i cucu zeitindah na hngalh khawh tiah a ti tikah nangmah hi profet na si, Pathian fapa, Israel siangpahrang pei na si hi tiah a tinak kha kan hmuh. I hika zawn ah hin Pathian fapa a sinak kha a nun in tette a khannak Mirang nih witness an ti. A nun in tette a khannak lawng si loin a sining taktak a phuannak kong confessing timi Kawlholh cun wan tiah timi kha si. Tette a khan lawng si loin a nun in a cohlannak amah hi a nunnak Jesuh Khrih hi Pathian tling taktak a si ti kha a nunnak in a cohlannak kha a langhtermi a si ti hi kan hmuh khawhmi a si. I cutikah Jesuh nih Nathaniel cu zeitindah a ti ti ahcun theipi kung tang i kan rak hmuh cang, theipi kung tang na um lioah kan rak hmuh cang kan ti caah khan dara na ka zumh. Hi nakin a let tampi in a ngan deuhmi hmailei na hmuh te lai tiah a ti. Chim duhmi cu hi na hmuhmi hi a tlawm tuk rih. Atu cu na ka zumh ka te lawng a si. Na hun ka zumh deuh, ka sining na hun ka hngalh deuh tikah cun hi nakin thil lianngan pipi ka tuah le ka sining taktak kha na ka hngalh te lai hen pei ti hi cucu Jesuh nih hmailei i Nathaniel a nunnak ah Pathian nih thil lianngan a hmuhsak lainak kong a chimhnak zong a si. Phundang i kan chim si ahcun Jesuh nih kan nunnak ah thil lianngan, thil khuaruahhar, thil tampi hmelchunhnak in a tuahmi tam deuhdeuh a um tikah kan zumhnak ah thuk deuhdeuh in amah lei kar kan hlan ding cawnpiaknak a si. Ka hun nolh ṭhan lai. Hika hin theipi kung tang i Nathaniel a um lio kha Jesuh nih a hmuh tikah cu kong cu Nathaniel kha Nathaniel cu a khuaruahhar i zeitindah keimah te thingkung tang i ka um lio theipi kung tang i ka um lio cu a ka hngalh khawh hnga ti kha a khuaruahhar i cu tikah nangmah cu Pathian Fapa Israel siangpahrang na si tiah a ti i cucu Jesuh nih Hi nakin khuaruahhar thil hmailei ah ngan deuh, tam deuh na hmuh te lai pei tiah tinak kha a si. Atu i kan hmuhmi hi khuaruahhar ding a si lo. Hi nakin khuaruahhar thil tam deuh pi na hmuh te lai. I cucu na zumhnak a fehtertu le a ṭhawntertu a si chin te lai tiah tinak kha a si. Cu nih cun kan nunnak cio zong ah hin hun i ruat ṭhan hna sulaw Pathian nih kan nunnak khuaruahhar thil tampi hmelchunhnak in a tuahmi thil tampi um i cu bantuk thil kan hun hmuh le kan hun hngalh tikah zumhnak ah Pathian lei kar kan hlannak ah thuk deuhdeuh in kar a hlang ding kan si ve nak kong cawnpiaknak a si ti hi langhter ka duh. Caan a vung kal ngai ca caang sum nga le caang khatnak ah kan vung kal lai i kan vun ran ko lai caang 50 le caang khatnak tiang kha. I hi caang 50 le caang khatnak chungah hin Jesuh nih amah kong aa phuannak kan hmuh. I amah le amah kha mi fapa tiah a ti i Jesuh nih mi fapa amah le amah kong chim a duh tikah hin mi fapa tiah aa ti lengmang. I Johan chungah mi fapa timi mah voi khat te lawng hi a hman i cucu Jesuh nih amah le amah aa phuannak kong kha a si. I Jesuh nih anih cu a thawh hna i, "Hi biatak hi kan chim hna," tiah a ti. Van kha aa hun i Pathian vancungmi hna cu mi Fapa cung i an ṭum le an kai kha nan hmuh lai, tiah a ti. Hi hika zawn ah hin Jesuh nih amah le amah kha mi Fapa tiah a ti. Johan Thawngṭha dal khat a hramthawk i kan rak cawnmi kha nan vun cin rih lai tiah ka ruah i dal khat caang khat in caang 18 tiangah Pathian cu zeizong vialte sertu logos kan timi bia a sinak kha Pathian cu bia a sinak kong kan cawn. Cun cu hnuah caang 19 in caang 20 le caang 8 tiang ah hin tipil petu Johan nih Jesuh cu Pathian tuufa vawlei sualnak a kalpitu a sinak kong kha a kan chimh. Cun a pathumnak ah caang 20 le caang 9 in caang 30 le oh, sorry, caang 19 in caang 20 le caang 8 tiang kha tipil petu Johan nih prophet Messiah a sinak kha a phuan i caang 20 le caang 9 in caang 30 le caang 4 tiang tu ah hin Pathian tuufa a sinak kha a chim. Caang 30 le caang 5 in caang 40 le caang 2 tiang ah hin zultu hna nih Jesuh cu Pathian fapa a sinak kha Messiah a sinak kha an phuanmi kha a si i atu caang 40 le caang 3 in caang 50 le oh, caang 50 tiang zong ah hin zultu hna nun ṭhiamṭhiam in Pathian fapa Israel siangpahrang sinak kha an hun chim ṭhan. I cu vialte cu Jesuh nih a hun funtom i atu i zeizong vialte a sertu bia a sinak, cun profet a sinak, Messiah a sinak, vawlei sualnak a kalpitu Pathian tuufa a sinak kha kha vialte kha mi fapa tiah biatlang a hun kawmnak a si. I hite hi kan hmuh khawhmi a si. Hi chungah hin hi caang sung le caang khatnak ah hin Jesuh nih biatak kan chimh hna a ti. Hi hi Mirang Bible ah cun voihnih a nolh. Truly, truly tiah a ti i kan Lai Bible zong khin a um tawn i biangaite, biangaite kan chimh hna tiah voihnih a hman tawn. I hihi a Greek umtu ning ah amen, amen tiah voihnih a nolh i cucu sullam a ngei taktakmi a si. Johan thawngṭha chungah caṭialtu nih vui 20 le vui li bak a hman. Amen, amen tiah timi nih hin hi ka chimmi hi biapi tuk a si hi nan thinlung ah chia u tinak khi a si. I i nunpi dingah a chimmi a si i cucu Johan chungah vui 20 le vui li tiang a hmannak kha kan hmuh. I hi cacang nih hin a kan cawnpiakmi Jesuh a kan cawnpiakmi cu Jesuh cu Pathian le vawlei mi sual karlak i pehtlaihnak hlei a donhtu a sinak kha a si. Hika zeitindah a ti ti si ahcun mi fapa cung i an ṭum le an kai kha nan hmuh lai tiah a ti. Mi fapa cung i an ṭum le an kai tiah a ti. Minung cung i ṭum le kai timi cu tuak law vancung i a ummi Pa Pathian le vawlei i misual mi hna karlak i pehtlaihnak hlei a donhtu Jesuh Khrih a si ruangah cu Jesuh Khrih cun Pathian sinah kan ṭum kan kainak, kan luh kan chuahnak ding, Pathian sin kan panh khawhnak hnga ding caah Jesuh lawnglawng hi lam a sinak, hlei a sinak kha a kan hmuhsakmi a si i cute cu caang 50 le caang khatnak ah hin a kan cawnpiakmi a si. Phundang in kan chim si ahcun zungzal a nungmi Pathian le a thi khomi minung kan i ton khawhnak dingah Jesuh lawnglawng hi hlei a si, lam a si. Amah lawnglawng in luhchuah khawh le ṭumkai khawh a sinak, cun amah lawnglawng nih zungzal nunnak a kan pe khotu a sinak langhtertu cawnpiaknak hmanthlak a si ti kha kan hmuh i Johan thawngṭha dal khatnak nih a biapi te aa timhmi cu Jesuh cu zeizong vialte sertu bia a si i cun Israel mi hna nih an rak i ruahchanmi Messiah tling taktak a si i vawlei mi vialte kan sualnak a kan phorhpiaktu a kan phorhpiaktu a si i cu lawng si loin Pathian he zungzal kan umṭi khawh nakhnga zungzal nunnak a kan serpiaktu le cun Pathian sin i kan um khawh nakhnga ding caah kan karlak i pehtlaihnak hlei a donhtu a si ti kha Johan thawngṭha dal khatnak i a muru a si. Caan sau deuh ka lak sual ka ruat thiam law hmai zarh lei ah kan peh ṭhan te hna lai. A ṭet kho lomi phaisa bawm kha i zalh u law vancung ah nan ro kha khong hna u. Khika ah cun mifir nih an fir kho hna lo i rungrul nih an ei khawh hna lo caah a zor lei an pamh bal lai lo. Cun nan ro umnak ah nan lung zong a um zungzal ko lai, tiah a ti. Bawipa tu lio i kan tonmi thil hi a voikhatnak lawng si ko hmanh sehlaw nangmah kan in fu panhnak ah cang hram ko seh. Timhcia tein um in kan caan ṭha hna hi amah sunparnak caah hmang usih. Atu kan caan hi caan chia a si e. Timhcia in na um cang maw? Lungrethei in dah na um? Zeizong ti khotu Pathian nung kan ngei, hawi dawt philh hrimhrim hlah mu. Na pawngkam ah mi thongkhat, na velchum ah mi thonghra, thi ko hna hmanhseh nang cu zeihmanh nih an tong kho bal lai lo. Bawipa ṭhatnak hi ruat cio ve hmanh u. A ka dawmi cu ka khamh hna lai, a ka hngalmi cu ka huhphenh hna lai, a ti. An ka auh tikah ka leh hna lai, an harnak chungin ka chuah hna lai i ka upat hna lai, titu Bawi a si. Timhcia in na um cang maw? Lungrethei in dah na um? Zeizong ti khotu Pathian nung kan ngei, hawi dawt philh hrimhrim hlah mu. Na pawngkam ah mi thongkhat, na velchum ah mi thonghra, thi ko hna hmanhseh nang cu zeihmanh nih an tang kho bal lai lo. Vawlei cu kan khual tlawnnak ram a si. Kan caan tawi sau ziang hngal dihtu Bawipa, na duh bang si lo, mah duh bang kan nung tawn e. Kan tonmi harnak vialte hna zong hi nangmah khuakhannak an si e Bawipa, ka ngaithiam ko mu na sunparnak ca. Timhcia in na um cang maw? Lungrethei in dah na um? Zeizong ti khotu Pathian nung kan ngei, hawi dawt philh hrimhrim hlah mu. Na pawngkam ah mi thongkhat, na velchum ah mi thonghra, thi ko hna hmanhseh nang cu zeihmanh nih an tong kho bal lai lo. Timhcia in na um cang maw? Lungrethei in dah na um? Zeizong ti khotu Pathian nung kan ngei, hawi dawt philh hrimhrim hlah mu. Na pawngkam ah mi thongkhat, na velchum ah mi thonghra, thi ko hna hmanhseh nang cu zeihmanh nih an tong kho bal lai lo. Thi ko hna hmanhseh nang cu zeihmanh nih an tong kho bal lai lo. Kan dihlak ca Bawipa nih thlua kan chuah piak ko seh. Bawipa kan Pathian, ni thaizing atu caan atu thengmang te zongah Bawipa nangmah na sinin a sunglawi tukmi caan ṭha caan sunglawi kan hmuh ṭhan caah Bawipa na cungah kan lung aa lawm i na min kan in thangṭhat. Bawipa kan Pathian, Cathiang chung nangmah nih na kan cawnpiak ṭhan rihmi cu a ṭet kho lomi phaisabawm kha i zalh u law vancung ah nan ro va khong hna u. Cun nan ro a umnak ah nan lung zong a um zungzal lai tiah na ti bantukin atu caan zongah nangmah thangṭhatnak hmun i kan rat tik zongah nangmah nih vawlei ah thlua na kan chuahmi kutput thawhlawm in siseh, cheuhra cheukhat in siseh, lunglawmh hlu in siseh, cun a hlei deuh in vun ṭialmi lakhu ngakchia caah siseh, nubu kan nule caah siseh, hi vialte hna hi Pathian Bawipa nangmah kut ah kan in pekchanh ṭhan dih ṭhan. Bawipa nangmah nih kan cohlan piak in thluachuahnak kan pek piak ṭhan law Bawipa hi thil vialte nih hin na sunparnak le na lianngannak a langhter khotu chawva an si nakhnga zong nangmah nih thlua run kan chuahpiak hram ko. Cu lawng si rih loin Bawipa Cathiang chung nangmah nih na kan cawnpiak ṭhan rihmi cu nan cin nan thlakmi in siseh, nan dum nan hau chungin a chuak hmasa bik siseh, saṭil run in siseh, a chuak hmasa bikmi keimah sinah nan rak put lai tiah na ti bantukin nifatin kan nunnak ah kan ṭuan kan hawlnak ah kan cin kan thlakmi chung zong in Bawipa atu caan ah na sinah kan rak put cang. Bawipa hi vialte zong hi kan cohlan piak in thluachuahnak kan pek piak hram law hmailei caan zongah na dawtmi na fale hna petu chantu vialte hna zong nih nangmah na thluachuah hna hi ṭha chin pakhat hnu pakhat in kan rel i hmailei caan zong hi nak tam chinchin in a pe khomi le a chan khomi pumpak pakhat cio kan si nakhnga nangmah nih thlua run kan chuahpiak hram ko. Kan suingun kan chawva nangmah sin kan in pekmi kan thilri kan zeizong vialte nangmah kut ah kan in pek, nangmah kut ah kan in chanh. A ṭha bik na ti ning in nangmah nih thlua run kan chuahpiak hram ko. Kan nunnak kan sining kan zeizong vialte nangmah kut ah chanh bu in a kan khamtu na fapa Bawi Jesuh Khrih min pakhat lawng bochan na sinah lunglawmhnak biachim buin thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. Zumtu nulepa unau hna, Pathian nih a kan zaangfah ṭhan i nihin a thawh ṭhan ni ni ceu dawh amah thangṭhat kho ding in nunnak a kan pek caah lam a kan hruaitu le a kan dawtu kan Pathian cungah kan i lawm. Kan zapi tein Pathian hi i bochan ko hna usih tunai kan naunu kan farnu nih hla sak bantukin Bawipa bochan bu te hin hmaiah kal hmaiah kar hlan i zuam ko hna usih ti kha hi hmun hin hun chim le hun langhter kan duhmi cu si. Kan khua caan kan thil sining ruangah lungre a theimi tampi kan um. Tlikzam hna kan herh kan hau sual hnga maw ti ruat in a hlan kan tein kawl i hlan si ahcun cutin in a lungre thei cemmi kan um. Mah vialte kha Pathian sinah ṭhum dih ko u. A herh sual si le cu kan tli te lai cu kan zam te lai cu. A herh lo ahcun kanmah le kan inn te ah kan um te ko hna lai. A hlan kan in lungretheih tuk kha kan rian a si lo tiah kan ruah caah lungrethei tuk in an um nakhnga lo hika hmun hin hun langhter kan duhmi kha si. Kan i lawm taktak. Tuzing i solo a kan sakpiaktu ka hin kan farnu nu bawi siseh cun group song ngun ceu nu le hawi len si lai. Cun Tiffany Dawt Chin Sung mi hi kan zapi ca mithar ah mithar deuh ah nan rel men lai. Kanmah kan tufa a si i Pisca Tipil Khrihfabu kan Khrihfa upa Kuk te i a fanu a si timi kha hi mun hun langhter kan duhmi cu si. Tuzing ah mithmai thar tete zong kan in hmuh hna. Dirter le introduce tuah kha theihternak tuah kha a rauh lai caah khan kan tuah ti lai lo kan i lawm. Hmailei zongah hi Khrihfabu pi cu kan nu le kan pa hmasabik Pathian an rak thangṭhatnak hmun a si bantukin hi hmun nan phak tikah Hakha khua nan phak tikah lunglawm tein kan sinah Pathian thangṭhat ṭi zungzal dingin sawm kan in duh hna. Hmaizarh cu kumkhat vikhat kan tuah bantukin kan tu kan fa kan u kan nau kan nu kan pa khua le ram Khrihfabu kaltak in hmundang ka dang i khua a sami ramdang i khua a sami kan fale caah khan thlacam piaknak ni a si lai i ni sunglawi a si. Lunglawm tein Pathian nih lam kan hruai hram seh. Cun September zarhkhatnak a si bantukin Bawipa zanriah hmanṭinak zong kan ngei hna lai ti kha hi hmun hin hun thanh kan duhmi cu si. Zanlei suimilam paruk hnu in vai leng chuah ti lo timi kha nan philh sual tawn rua. Kan fale cheukhat paruk le cheu pasarih hrawnghrang ah cycle in nan ra lengmang i hi hrawnghrang ah hin cycle vui tam deuh nan rat a le kan nih kan lungre thei deuh. A ruang cu pakhat khat a cang sual lai ti kan phan ca si. Mah ca cun fanu fapa hna nawlngaih hi damnak a si i nawlngaih hi himnak zong a si caah paruk hnu cun a herh tuk dah ti lo ahcun leng chuah ding kha leng chuah le vah vaih kha i sum deuh ko u. Cun tuzan lei hnu cun hika i a rami kha Voi ah aa chokvakmi kha hlanlio bantukin lunglawm tein don si loin zanlei hnu cun a ṭhawl bak an ṭhawl nan hau cang lai. Zeicahtiah cun kannih Laimi hi a vei a nu ni kan i ziak lo. A vei khok le rak he aa ziak deuhmi kan si. Mah ca cun si lai. I kan zoh lengmang hna i kan fale cheukhat paruk le cheu pasarih deng tiang nanmah duh paoh in khua nan sa i hihi phung a si lo. Nan ca zong a ṭihnung, nu le pa ca zong a ṭihnung, Khrihfabu ca zong a ṭih a nung ti kha kan fale nih kan theihpiak hram u tiah hi hmun in hun thanhter hun thanh ṭhan kan duhmi cu si. Kan i lawm. Pathian nih lam kan hruai hram seh. Hmaicar zong hi bantuk te hin tling te le nuam tein hmunkhat te ah Pathian thangṭhat ṭi ko hna usih tiah kaan sawm hna. Kan dihlak, nan dihlak Pathian nih thluachuah in pe ko hna seh. Amen. Thawngthanhnak kan rak peh lai. Chunhnu pumhnak biakinn ah si lai. A caan suimilam pakhat le cheu. Thawngṭha chim sayamah Thin Hnem Sung. Hlaremh pakhatnak Hmung Lian nu le a hawi. Hlaremh pahnihnak Thawng Hre nu le a hawi. Hlaremh pathumnak Samuel nu le a hawi. Solo kha Pi Ni Pen Iang. Zoh lo Baibal rel Thawng Cin Mang nu. Pumh hruaitu kha Pi Par Vang si lai. Cun pabu pumhnak a hmun HBC zung a caan suimilam pahnih pumhruaitu Pu Dar Mawng, Thawngṭha chim Pu Khua Thawng, zapi ca thlacam Pu Leng Thawn, hlaremh Pu Ṭha Ceu le a hawi kan pa le tampi i pumh cio dingin hika hmun in kan in sawm hna. August thla 31 zarhteni ah pabu training a um lai i hika hmun zongah kai dih khawh kan i zuam hna lai. Cawnpiaktu Reverend Dr. Lalpek Lian le Pastor Dr. Siang Zi an si lai. A caan cu zing suimilam pakua le cheu in zanlei suimilam pali tiang a si lai. Lunglawmhnak tampi kan nei. Ka siter ko, Sertu na si, kei ta ka si. Thlacam in nangmah kan ngah lio ah nangmah duhning tein ka ser ko. A nungmi kan Pathian, na hmaika kan ra i na fale hna nih kan sual kan palh bu le kan thurhnawh bu in kan hun chuah tikah nangmah nih a thurhnawmmi kan thinlung, a thurhnawmmi kan rianṭuannak, kan khuaruahnak vialte kha kan thianhpiak law nangmah kan in thangṭhatnak, na biathiang kan i hrawmnak, na sin thla kan camnak hi kan dihlak caah thlua kan chuahpiak ko tiah na sinah thla kan cam. Bawipa kan Pathian, Hakha Tipil Khrihfabu nangmah nih tiin thiang tein na ṭawl i na chiahmi Khrihfabu i rianṭuantu hna nih hi Khrihfabu hi kan thurter nakhnga lo nangmah nih rianṭuantu hna kan thinlung chungah rian hun ṭuan law nangmah duhning tein si hna seh ti na kan duh bantukin Khrihfabu hi nangmah lamhruainak thawngin a lamkip in a ṭhan khawh naklai kan dihlak rianṭuantu kan thinlung chungah rian hun ṭuan law thlarau in lam kan hruai ko sawh tiah na sinah thla kan cam. Ṭuanvo khinhmi Khrihfa upa an si ah, nubu hruaitu an si ah, mino hruaitu an si ah, Sunday School CE sayamah te an si ah, subcommittee le department hruaitu an dihlak nunnak zong nangmah nih hun hmang hna law vawlei cungah nangmah nih na Fapa Jesuh Khrih hmang in nangmah nih tlenhmi kan si zia le nangmah nih ṭuanvo khinhmi kan si zia kha philh loin na Khrihfabu caah na miphun caah nun man ngei tein na rian tiang a ṭuanmi fanu fapa kan siter ko sawh tiah na sinah thla kan cam. Kan ram ah thawngpang chia kan theihnak a caan a sau cang, a kum in Bawipa a hung rau cang. Minung tampi thisen a luang i nu le pa tampi, u le nau tampi mitthli he khua kan saknak caan a sau cang. Hnangamnak kan hmu kho hlei lo, teinak kan hmu kho hlei lo, lawmhnak kan hmu kho hlei lo. Bawipa, nangmah nih kan zaangfah law, a rauh hlan ah hnangamnak, a rauh hlan ah daihnak le a rauh hlan ah teinak kan hmuhnak lai na thlarau in lam kan hruai law kan umpi ko tiah na sinah thla kan cam. Hakha khualipi zong nangmah nih na kan derhpiak i na kan serpiakmi a si bantukin a chung i ummi vialte hna zong nih Pathian zeidongnak in nangmah kha kan in bochan i kan in hngatchan i nangmah zumh bu tein hmailei ah kar kan hlan khawh nak lai a sualmi kan thinlung chungah nangmah rian hun ṭuan law Bawipa kan cawnpiak ko sawh tiah na sinah thla kan cam. Ralṭhatnak kan pe law kan tonmi thil cungah in khawhnak tuar khawhnak thazaang zong kan pe law damnak zong kan pe ko tiah na sinah kan in hal. Bawipa, kanmah bantukin nangmah thangṭhatnak hmun ah ra kho loin a zaw a fakmi zong kan Khrihfabu chungah minung tampi an um. Sizung sekhan i aa thlopmi, inn le lo i aa thlopmi vialte hna zong nangmah nih thluachuah hun pe hram ko hna. Damnak tling kan pekpiak hna law, cuticun nangmah lamhruainak thawngin khuaruahhar na rianṭuannak thawngin a rauh hlan ah mah le umnak inn lo ah an phak cio khawh nakhnga le lunglawm tein nangmah cu aan thangṭhatmi zumtu pumpak cio an si nak lai an ca zongah thla kan cam. Ram le miphun ca rian a ṭuanmi kan fa kan naule hna an dihlak cung zongah nangmah thluachuah daihnak um hram ko seh. Him tein, ṭhawng tein, dam tein nangmah nih lamhruai hna law umpi ko hna tiah na sinah thla kan cam. A lianngan bik kan Pathian, kan ram kan thil sining cu nangmah nih na hmuh dih tiah kan zumh. Zeicahtiah nangmah khuakhannak tangah zeizong vialte hi a ummi a si bantuk hin Bawipa kan Pathian, kan sining hi nangmah nih na hmuh i kan intuarnak hi nangmah nih na theih ti kan zumh. Cucaah cun nangmah nih ṭhen loin na thlarau in kan umpi zungzal ko sawh tiah kan in nawl. Kan thilrit nangmah ke hram ah kan ṭhumh, kan lunglawmhnak zong nangmah sinah kan hun chim. Kan zawtfahnak zong nangmah ke hram ah kan hun chiah. Nangmah nih a zaangmi na seihnam kha kan beiter law, hi hmun i kan rat tikah mi tampi cu lungretheihnak in ra ko hmanh u sih law, hi hmun in Bawipa kan chuah tikah na sin a rami hnangamnak, na sin a rami daihnak le lawmhnak he inn le lo kan panh cio khawh nak lai nangmah nih kan zaangfah law hnangam daihnak kan pe hram ko tiah Bawipa na sinah thla kan cam. A lianngan bik kan Pathian, thaizing ah zei kan lawh lai ahohmanh nih kan chim kho lo. Hmaizarh ah zei kan lawh lai ahohmanh nih kan chim kho lo. Cu bantuk caan chia chungah cun khua kan sak cio tikah kan nunnak nih a herhmi ei awk din awk siseh, ni le puan fen le ei siseh, umnak inn lo siseh, nangmah nih kan tinhpiak kan timhpiak law kan khanpiak law Bawipa a herh ning in kan nun hi nangmah nih thlua kan chuah hram ko sawh tiah na sinah thla kan cam. Kan sualpalnak nangmah nih kan ngaithiam. Tuzing na biathiang kan theih laimi zong kan dihlak caah mual a ngei i thlarau thazaang kan petu biathiang ah nangmah nih thlua kan chuahpiak hram ko. Zeizong vialte a ngeitu Pathian nangmah na si. Zeizong vialte a tuahtu Pathian nangmah na si. Na caah hin a harmi zeihmanh a um lo. Cucaah kan nunnak, kan lungretheihnak, kan zeizong te nangmah ka hram ah nangmah kut chungah kan nun chan. Nangmah nih na sunparnak caah nunnak na kan pekmi hi hmang hram ko tiah Jesuh min sinah thla kan cam kan Pathian. Amen. Baibal cang rel hmasa lai. Matthai a ngan 28 19 pakul kha. Cucaah khuazakip ah kal u law miphun vialte kha ka zultu ah ser hna u. Pa le Fapa le Thiang Thlarau min tipil na pe hna u law kaan fialmi vialte na a zulh khawh nakhnga va cawnpiak hna u. Cun hihi philh hlah u, na sinah a zungzal in tah diok tiang ka um lai, tiah a ti. Thla kan cam lai. Zong vialte a sertu kan biak kan Pathian kan nih kan Pa, na cung lawmhnak bia kan chim. Zeicahtiah ka phak bal lomi kan hmuh bal lomi cero te kan hmuhter lengah hika hmun ti tiang zong lam na kan hruai kan i lawm tuk. Maw Pathian kan Pa, tuzing caan ah HBC nih kan hmai tlakmi ramthar kan rianṭuannak cungah kum kum riak tiang lam na kan hruai na kan ṭuanpi. Na cungah kan i lawm lawmhnak ka thla kan cam. Maw Pathian kan nih kan Pa tu zang tu tu zongah bulletin chung kan langhtermi ramthar kan rianṭuannak cungah Piro thang in na hoi siseh, ngun mang siseh, dawr sang in nunei nu siseh, a petu vialte chung hi nam chuah pe hna law le ta chuah van chuah an coh khawh nak kha le hika chungkhar nih tlamtling tein co khawh nak ah chin thla kan cam. Cu lawng hmanh si loin tuzing caan i kut tut thawhlawm ti ka pek lai mi zong hi nang nih ka theih piak ve lo. Hi thawhlawm te a petu vialte zongah thluachuah kan co lengah Maw Pathian kan nih kan Pa hi thawhlawm te zong hi a phaknak hmun lam ah kutleng ngai i ramphel kan rianṭuannak zong thla tampi a tlai khomi sungun chawva si khawh nak ni caah le kan kan chawva le kan nak vialte na kut cu kan i pek tikah in thihnak nih a tei kho lomi a tho ṭhanmi kan Bawipa Jesuh min in sin zaangfah in thla kan cam kan biak kan Pathian. Amen. A sannak bik in a niamnak bik ah harsatnak phun kip tuar ding ah le dawt awk tlak lo le ngaihthiam awk tlak lo misual kan caah vailam pu dingin nauta bik caw rawl kuang a thim siseh zeihmanh ah an rel lo Bawipa hi maw Judah siangpahrang an ti thlanglam nautat le sersatnak a in a chimmi thawngṭha cu zei ah an rel lo a fak tuk e Khrih tuarnak hi siseh mi sual nang le kei ca an tuk i an kalpi a thihnak ding vailam tung cu an putter hling luchin an chin ka pa hi hra hin ka luatter ko tin thla a cam zei kan tuah tiin hngal lo ka pa ngaithiam ko hna tiin thlaza cam e Khrihfa kan nun hi atu ruah caan a cu cang. Lunghno mitthli tla in thlaza a cam hi hrai hin ka luatter ko ka pa sihmanhseh keimah duh bang si hlah seh nangmah duh bang si hram ko seh tiin thlanti chuak in thlaza a cam dawt awk tlak lo le ngaihthiam awk tlak lo Misual kan nun hi Pathian hmai ah chuahpi ngam ding dirhmun kan phan cio maw? A thi thiang in kan sualnak vialte a ṭawl, mah zawn lawng kan i ruah tawn kha. Siseh mi sual nang le kei ca an tuk i an kalpi. A thinak ding vailam tung cu an putter linglu chin an chin. Ka pa hi hrai in ka luatter ko tin thla a cam. Zei kan tuah tin hngal lo. Ka pa ngaithiam ko hna tin thlaza cam e. Khrihfa kan nun hi atu ruah caan a cu cang. Lunghno mitthli tla in thlaza a cam. Hi hrai hin ka luatter ko ka pa. Sihmanhseh keimah duh bang si hlah seh, nangmah duh bang si hram ko seh tiin thlanti chuak in thlaza a cam. Siseh zeihmanh ah an rel lo Bawipa. Hi maw Judah siangpahrang an ti. Thlanglam nautat le sersatnak a in. A chimmi thawngṭha cu zei ah an rel lo. A fak tuk e Khrih tuarnak hi. Siseh mi sual nang le kei ca an tuk i an kalpi. A thihnak ding vailam tung cu an putter linglu chin an chin. Ka pa hi hrai in ka luatter ko tin thla a cam. Zei kan tuah tin hngal lo. Ka pa ngaithiam ko hna tin thlaza a cam e. Khrihfa kan nun hi atu ka pa hi hrai in ka luatter ko tin thla a cam. Zei kan tuah tin hngal lo. Ka pa ngaithiam ko hna tin thlaza a cam e. Khrihfa kan nun hi atu ka pa ngaithiam ko hna tiin thlaza a cam e. Khrihfa kan nun hi atu ruah caan a cu cang. Kan zapi dir buin chonghlang number 29 rel ṭi hna usih. Dinnak Jesuh cu a rak tlonlennak Nazareth khua ah khan a kal i Sabbath ni ah cun hmasa i a rak tuah tawn bantuk khan pumhnak inn ah a kal. Cathiang rel awkah khan a hung dir i profet Isaiah cazual kha an pek. Cazual cu a vun sam i. Jesuh nih cazual cu a zual ṭhan i a zohkhenhtu kha a pek ṭhan i a ṭhu. Pumhnak inn i a ummi vialte nih amah cu ṭhep loin an zoh. a hmuh ngaingai hna i bia dawhdawh a chimmi nih khan an khuaruah a harter dih hna. Cun annih nih a thawh hna i, Profet cu amah chuahkehnak khua ah cun conglawmh a tong bal lo, a ti. Na ral cu a rawl a ṭam ahcun rawl va pe, a ti a hal ahcun ti va pe. Cuti na tuahnak cun a lu cungah meicil na chon a si lai. Ṭhatlonak kha i teiter hlah u, ṭhatnak tu in ṭhatlonak kha tei i zuam u. Pathian aunak ngai duh loin leitung nuamhnak a duh caah zeican dah ka um ko rih lai? Zeican dah ka hngilh ko rih lai? Pathian nih an auh, Pathian nih an auh kha ngai tuah, amah aw kha ngai tuah. Pathian nih an auh, Pathian nih an auh, Pathian nih an auh kha ngai tuah. Sunparnak lianngannak ca co awkah Pathian nih a ka auh ko rih. Amah dawtnak aw nem te cu zeirel loin maw ka um lai? Tho loin maw ka um ko lai? Pathian nih an auh, Pathian nih an auh ka ngai tuah. Amah aw ka ngai tuah. Pathian nih an auh, Pathian nih an auh, Pathian nih an auh ka ngai tuah. Sunparnak lianngannak khua co awkah Pathian nih ka lung in khar cu atu tiang in a king ko rih. Ka lung in kha cu fek chin in keimah nih maw ka hren ko lai? Pathian nih an auh, Pathian nih an auh ka ngai tuah. Amah aw ka ngai tuah. Pathian nih an auh, Pathian nih an auh, Pathian nih amah aw ka ngai tuah. Sunparnak lianngannak khua co awkah Pathian nih a ka auh ko rih. Leh loin ka um kho ti lo. Leitung nuamhnak in kaltak ning. Pathian aw ka lung a phan cang. Pathian nih an auh, Pathian nih an auh ka ngai tuah. Amah aw ka ngai tuah. Pathian nih an auh, Pathian nih an auh, Pathian nih amah aw ka ngai tuah. Sunparnak lianngannak khua co awkah. Baibal Cathiang ka vun rel lai. Kan tlangtar a simi Exodus dal 14 chung kha a si. A tawinak in ka rel lai. I kan tlangtar a biafang te kan laknak zawn te kha vun rel kha ka duh caah caang 33 in caang 15 kha ka rel lai. Moses nih khan mizapi cu a leh hna i, "Nan thinphang hlah u, fek tein dir u law nanmah khamh awkah Bawipa nih zeidah nihin ah a tuah lai kha zoh tuah u. Cu a tuah laimi cu hihi a si lai: Nihin i nan hmuhmi Izipt mi hna hi zeitikhmanh ah nan hmu ṭhan ti hna lai lo. Bawipa nih nan ral cu aan dohpiak hna lai. Nannih cu zeihmanh nan tuah a herh lai lo. Bawipa nih Moses cu zeidah na ka auh len ko? Israel mi kha hmaiah kal u ti hna. Khrihfa bu hlaremh kan hun ngai ta hna lai. Nihin i August thla zarh donghnak caan ah Pathian nih caanṭha a ka pek i a pulpit thiang in thawngṭha bia phuan khawhnak caan ka hmuh ca hin kaa lawm i ka rianṭuanṭi hawi pastor te le tawlreltu an dihlak cungah siseh, nihin caan ah Pathian tlang thiang ah ra in Pathian biak dingah aa rak i thawhmi zumtu mithiang nan dihlak cungah siseh, hi thawngṭha i hrawm dingin thazaang la ṭi dingin nan dihlak cungah hin ka lunglawmhnak hi hmasa bik ah chim ka duh. Cun a pahnihnak ah nihin i kan caan hmanmi kan bulletin chung i hla tete siseh, cun kan caan hmannak Bible cawnnak in siseh, ka ruah tikah hin kan tlangtar he hin aa khi aa funtom dih i aa bawm dih i keimah nih hin tampi va chim len hau loin minute 10 hrawnghrang hei chim ah khin hi vialte hi fonh ah hin kan tlangtar hi a tling ko ti tiang khin ka ruah i caan saupi chim kaa tim lo. Kaa lawm taktak. Solo in siseh, cun i hlaremh in siseh, hlasatu hna an bia an hla hi vei kan nih Lai Laimi kan holh ah hin bia le hla ti si aa fon dihmi si. Nihin i kan tlangtar chim kai timhmi he hin aa pehtlai dih ti kha ka hmuh caah hin kaa lawm taktak ti kha vun nolh ṭhan ka duh. A hlei in Khrihfabu hlaremh i an sakmi hla khi ka ngai i HBC khuai ah a sami hna caah cun kanmah pawl hlan i country road sak tluk khi si an tha dam tuk i hi hla hi cu voi hnih thum hi cawng ve selaw kan sa kho men lai. An ca khin a fawi tuk. Kan nih HBC hlaremh bu cu vanzai te hna hlapi puam sami lawng te kan si. Nihin an hlaremh cu ka tha dam tuk. Keimah hmanh hi voi thum hrawng sa ning law ka sak khawh ve men lai ti khin ka ruah i ka lawm taktak ti kha nan sinah hin chim ka duh. E Pu Bawi Hu kan pa Pu Bawi Hu Dr. Bawi Hu catialmi ah ka rel bal. August thla hi kan Lai nunphung ahhin a ṭialmi ka hmuhmi cu August thla hi Laimi kan ca hin khi thla sunglawi a si. Biaknak lei kan chim ahcun HBC program nan zoh a si ahcun lakhu ngakchia caan hman caan a um lai. Bible Sunday caan hman caan um lai zarh sunglawi kan ngeihmi hna a si. Nihin hi zarh kelte a si. Zarh sunglawi min kan bunhmi a um lo caah kan tlangtar hi kai thimnak hi a si. I tlangtar ah hin Bible cang cang hnih kan i thim i Mathai hi a liamcia nikum ah mission HBC Mission Sunday ah hihi tlangtar in ka rak chim cang caah Mathai chung kha vun lak ti loin atu Exodus chung i ka laknak hi si. August thla ah hin kan Lai nunphung kan zoh tikah cun Laimi cu lo thlo thingphor kan si. November, December hrawng, January hrawng ah hin lo kan vat i March thla ah kan duah i kan duah le cang kan thlai kan thlak i cun thlai a kho i a zat lai ai ngaih tukmi kan si. Zeicahtiah lothlo thingphor cu kum khat leng in ei ding hi kan ngeih caan hi a tlawm te i kan ṭuan kan thlawhmi kha a tonh lengmangmi a hngak lengmangmi kan si tikah hin August thla hin kan cinthlakmi tisik an hna in siseh thingthei rampar in siseh thlaithar a hung zat kate khi an hung si i cucaah cun Lai kan nunphung ahcun nu le pa inn ah maw pi le pu inn ah maw mah kha thlaithar kha i hrawm in hniang a tuah tawnmi kan si i hniang a ka palh sual ahcun Lai nunphung i hmanmi biafang kha ka palh sual cu ka ngaithiam law August thla ah hin kan cinthlakmi a theipar a za hmasa tete kha i hrawm in nuam tein caan an rak hmang tawn. Sihmanhsehlaw atu ah hin cun kan pawng kan kam, kan dirhmun, kan tikcu le caan ṭhalo nih kan thinlung kha he tiah hna a kan hnawh a kan hnursuan tikah hihi thlaithar tete Khrihfabu upa nih an kan cheuhbauh i thlaithar kan hmuh hmanh ah khin kha tikcu le caan kha kan lung a chuak kho tawn lo i kan pawngkam i hnursuangtu nih hin a kan det khawh tuk caah kan kal tawn kan sining hmanh kha kan philh thlau tawn i ka lung ṭha lo ngai. Thlaithar tete inn zongah khin innpa chakthlang nih an cinthlakmi thlaithar an hun kan put tawn tikah hin ka thlacammi cu Bawipa hi a ṭuantu hna kut le ke sauter law, thlum alter law, an vawlei an cinthlaknak hmun hi hninhnoter law, an caah ei khop din khop in an hmuh khawh nakhnga ti hi thlaithar kan tinco zawn ah hin kan cam tawn. Cu zong cu khuacaan ah hin kan pawngkam thil sining nih hin a kan det khawt tikah hin kan ca hin phundang pi a lo tawn. Sihmanhsehlaw nihin ah August thlazarh donghnak ah kan Khrihfabu i kan tlangtar a simi Pathian he hmai ah kal ko usih ti te kha a thar tein tawi tein vun i ruah ṭi kan sawm hna. Hi Bible cacang hi kan zoh tikah Lai, Lai biafang te a si ko i a hngalh lo awk a um lo, a tluangmi te a si. Pathian cu a kan sertu a si. Hmai ah ti tu hi tlawm tein vun char ka duh i kal ko u si ti cu ngakchia hmanh nih kal ko u si ti cu an fiang ko i asinain khi aho he dah kan kal ti tu khi a biapi deuh ah ka chiah caah hmai ah ti te hi ka vun char ta lai. Hi biafang Exodus dal 14 caang 15nak zawn te i a ummi biafang hi a si i cu kan charnak hi zei ruang ah dah a si tiah cun hi biafang hi Pathian nih Israel miphun hna a tinhpiakmi hna phun i hmun i va phaknak ca ding ah hin kal loin cun an phan kho lai lo. Cucaah cun Pathian nih a tinhpiakmi hna kha khoika ah dah a chim ti ahcun Moses kha Horeb tlang ah Pathian nih a kawh i cu a kawhnak hmun ahcun Pathian nih bia a ruah. Moses va kal law Izipt ram i a ummi na miphun hawi hna kha va chuahpi hna. A tawinak in kan chim cu Kanaan ram ah bia kan kamhmi hna hmun ah na kalpi hna lai tiah a ti. Cucaah cuka zawn ah cun Horeb tlang ah Moses sinah Pathian nih a tinhpiakmi hna hmun kha a chimhmi chuahpi i kalpi kha a fialnak in hi biafang hi ai thawk. A tawinak kan chim ahcun Moses tuanbia cu nan hngalh dih, Sunday school in kan cawn dih cangmi a si caah Moses cu Horeb tlang cun a tlung i Egypt ram ah cun a va kal i a miphun Israel mi hna sinah khan hika Egypt ram ah sal ah si ti lo ding in Pathian nih a kan kamhmi hmun ah kan kal lai a ti. An kong kha Faro siangpahrang sinah a va chim i kan chuahter cang a ti tikah a phunphun in biasia phai i a chuahter hna lo nain a donghnak ahcun a tawinak kan chim ahcun an chuak. An chuak ti tikah khan Egypt ram chungah an um rih i Pathian nih a kamhmi hna lei an kal lio ah khan Egypt ram in an luat rih lo. Rili Sen pawngah zan khat cu Pathian nih cuka cun riak u tiah a tinak hna cu an riak. A hmun le a hma le a min kha ka chim zongah Hebrew holh si i a ka hei chim sawsawh ngai nan theih lai lo caah cuka hmun ah ka ti ahcun rili kam an riak ti khin hei ruat ko law a fiang ko lai. Hebrew holh cu kan thiammi a va si lo, a sullam zong kan hngalh lo ca mu rili kam ah cun an riak i cu zan thengmang ahcun Faro le a ralkap nih khan Israel mi cu an rak dawi hna i tlaih ṭhan i sal ah ser ṭhan ding ah khan a khi mitthlam ah ka hei suai. Faro a ralkap rangleng zaruk zaruk ah hi rangleng zaruk timi hi rangleng pakhat in minung pali hrawnghrang tal cu ralkap cu an va i tel lai, a mawngtu he cun panga. Cucu ngakchia Sunday school chim in ka hei chim bia mu, a va si si lo kha a biapi lo i rangleng lawng ti zaruk bakin an dawi hna tikah ralkap cu kan nih hi Hakha hi ralkap 45 an i chuah hmanh hin kan ther nawn hi mu. A rangleng zaruk i ralkap a khat te an dawi hna an hmuh ah hin Israel mi an thin a phan mi hi an mawh lo, an mawh bak lo. Zeicah? Mizapi hruaimi pawl cu Pathian nih a kan umpi ko ti hi an hngal lo i Moses sinah Pathian nih bia a chimmi Moses nih a kalpimi hna a zulmi kha an si hi kan sinah Pathian a um ko Pathian he kan kal ko ti kha an hngalh lo tikah an thin a phang i Moses kha an sawh chih i ziah Egypt ram ah thlan a um lo caah maw hi ram car ah hin ruak vui na kan timh ka hei ruah tikah hin an Israel mi lakah hin khe a khong khal deuh le keimah aa ti ve mi nih khin an va chalh lai tiah ka ruah ka mitthlam in ka suai sawsawh mu a va si si lo cu ka hngal ve lo mu Moses a chalh ngam mi hi mi men men cun si lai lo tiah ka ruah an va chalh i kan nin ti lo maw sal sal si kan duh ko kan nin ti lo maw zeicahdah na kan hruai hika hi kan ruak vui awk ah maw an ti asinain khua ka ruat i Moses nih bia a leh hna tikah hin dai u va kal u a ti hna lo keimah nih maw kan ti hna Pathian nih pei a kan ti ti zong a ti lo a lehmi hna cu a cutin si lo nan thin phang hlah u fek tein dir u a ti hna i cu ahcun a Moses hi a men lo keimah dirhmun te tawite minute pahnih thum te vun chap ta ka duh i kannih Khrihfa bu ahhin pastor hi Khrihfabu nih sawmmi au i ṭuantermi kan si. Kan sokmi le kan i paih i kan ṭuanmi a si lo i nanmah nih nan ceih i a kan Khrihfabu ah hin kan zohkhenh sehlaw a ṭha hnga tiah nan ti hnuah pastor kan ṭuan i pastor zong hi kan i lo cio lo. Kei hoi hna cu upat lei le ka dirhmun hi khi kai zoh tikah hin kha Moses dirhmun he kaa tahchunh tikah mati cun atu a hung tho in pakhat khat nih sia na chimmi hmaan lo a si lo le si lo na kan chim ka ti u law a vei ka tuar ka ing kho hnga maw ti khi kaa ruat tikah dai ko um ko tiah zong ka chim sual ko hnga. Sinain Moses cu si lo i pastor le member pawl hi Bible thiam hna nih an tahchunhmi cu tukhal le turun in tahchunh a si tawn i turun zong ah khin nan nan hmu ko. Kei cu turun khi khi tu kong hi, the nature of sheep kong khi cu ka rak chim bal. Hika hin tu i tabo tabawa khi cu ka chim bal nain turun kong khi ka mitthlam ah khei suai. Turun pi ahcun a ki a ngerh i ai ngerhmi khe keimah ve ai timi tu zong um lai. Cun a nu ah khin pisur a simi keimah ci thlah lawng te an si tiah ai timi tu zong khi um ve lai. Cu lakah tu a leklak mi, a khong khal deuhmi, a no deuhmi zong an um lai. Cun tuno tete zong an um lai, chuakka zong an va um lai. Turun ka mitthlam ah ka hei suai tikah cu tukhal zong cu, tukhal hi a David bantuk tukhal, Samson bantuk tukhal, eh sorry, paṭhawng zong an um ve lai. Kanmah bantuk a derthawmmi tukhal zong hi an um ve ko lai. I kei ka dirhmun hi kaa tuak i kei hi tukhal va si ning law, a a ṭhawng ṭha le a ngerh i ai ngerh ve mi, keimah ai ti ve mi pawl a khalh hi cu a ka zawn khan si lo, ka khal kho hna lo ti hi kaa ruah. Keimah ten kaa ruahmi cu e lungthu tappi kam ah a ṭia ṭum ti lomi, khoika zong chuak kho ti lomi, a derthawmmi, a zengmi, hnapduk he ai chiahmi pawl hrawnghrang a voi mu Pathian nih a kan umpi ko va ti tiang hrawng a khaltu ding hrawng khin kaa ruah i ai ngerh ai ngerhmi, ai leklakmi pisur te hna, a thingkung hmanh a kai ngammi tu te hna khi a khal ngam ding kaa ruat lo ti hi chim ka duh. Tu pawl he an umtuning ai dang dih ve. Hi Moses nih a hruaimi hna Israel miphun zong hin Moses a chalhtu, a chalh ngamtu hi mi men lo an si lai. Asinain tukhal dirhmun in nan dihlak te ka mitthlam ah hin tuufano te duh a nung tukmi mi lamah a thleidang thiam lomi ka farah hihi Pathian bia a si ti e a ti a rami pawl lawng te hmu in kan hmuh hna i tuufano te tuduh nung te a khaltu dirhmun in nihin hi ka chim ngammi a si. Cucaah cun Moses nih a khalhmi hna Israel mi phun khawng tawn milungpuam phun mi a chalh ngammi phun khalh khi cu ka ngamh bak lo. Tu kong a ka ruah tikah tutlau bia hi Bible a kan hmuh i tutlau kawl cu kai thawh ngam ve ko lai. Zeicahtiah a ngeitu nih ka tu a tlau e ka kawlpi u law ti hna sehlaw cu nihlawh sampal dih le heu in ka thazaang dih umnak in tutlau kawl cu kai thawh ngam ko hnga. Tutlau mi cu a va ngan tuk lo zongah cuai nga ruk a simi cu ka puak khawh ko lai i biakinn chungah ka ratpi khawh men ko hnga nain ka ṭih taktakmi cu tutlau khalh khi ka ṭih bakmi si. Tutlau cangmi khalh khi cu ka ngam bak lo. Zeicah ti cun kei cu zei zei pipa ka si lo tikah a tlaumi nih khin an ka lem lai keimah hna tlau be a foi te ti khi ka ruat i a ka ṭih bak. Tutlau khalh cu a ngam in ka ngamh lo. Ka ngamh lo bik mi ah hin tutlau khalh hi si ve. Keimah hna ka tlaupi lawlaw men lai. Cucaah cun cucu Israel miphun Moses nih a khalhmi hna, a hruaimi hna, ka mitthlam i a cuangmi le turun le tukhaltu i pehtlaihnak khi ka tuaktan tikah ka ngamh bak lo. Tutlau kawl cu ka ngamh nain tutlau khalh cu ka ngamh bak lo ti hi langhter ka van duhmi si. Hika hin a kan zoh tikah Pathian nih Israel mi sin i chim a duhmi kha Moses kha a chimh i Moses, Israel miphun hi hmai ah kalter hna a ti. Hmai timi hi kha lio ah khan rili kam ah cun Israel mi a tingting in va um hna kaw hmai ah an ti cun atu kan nih kan ti cu hi ka kan hmai i a hoihmi lei ah kal ti khi a si lo. Israel mi zong cu cu vialte cu Egypt lei a hoihmi hna zong an um rih lai cu. Rili sen i a ral lei a hoihmi theng khi an si lai lo. Asinain hmai ah a timi cu kaan kamhmi hna lei ah hi Egypt ram sal i nan tannak, hrem nan innak, ṭhatlonak nan cung i a phaktertu hna ram hin luatnak ram rili sen in a ral Kanaan lei kalnak ah hmai ah kal u a ti hna. Atu ah hin kannih zong Pathian he hmai ah kal ko u sih kan ti tikah hin a duh kal i a duh kal lo ti kha si lo. Zeicahtiah a biafang ah kal ko u sih ti timi biafang te nih hin maw ka turun hna, kan turun hna Pathian nih hin hika kan ton ciami, kan ṭhutdir cianak, a liam ciami harnak le duhtlin lonak ram hin na chuak lai. Sawm sawsawh a si lo ko nih hin cun hranhram i kalter zong a si lo i a karlak te ah Pathian bia hi a um i hmai ah hika hin cun hmai ah kalter hna tiin a ṭial nain kan nih nih kan i thim i Church Council nih kan fehtermi cu maw Khrihfabu zumtu hna hmai ah Pathian he kal ko u sih ti cu a kal lomi um loin hranhram zong si lo a lakkar fang tein kan Pathian nih a kan sawmmi a si ti kha vun fianter ka duhmi a si. Hi kan Bible thimmi a fianternak ding ah hin Bible cu chung lila in minung pahnih tuanbia hi kaa thim. I a tampi ka chim lai lo ka ti bantukin a pakhatnak ah Samson tuanbia hi kan thei hngalh dih cangmi si. Samson hi a nu paw chung i ai sem kan Pathian nih a thimi Nazir mi phun a si i Nazir cu Hebrew holh a si i thleidanmi mi sawsawh a si lo i Pathian nih a umpimi.